menonaktifkan autoplay pada Windows melalui Settings. Klik kanan pada Start dan pilih Settings. Ketik autoplay pada kolom pencarian dan pilih autoplay settings. Lalu, klik tombol autoplay ke posisi off. Menonaktifkan autoplay pada Windows melalui Control Panel. Klik Start lalu ketik Control Panel dan pilih Control Panel. Ubah View by menjadi Small Icon dan klik Autoplay. Hilangkan checklist pada opsi Use Autoplay for All Media and Devices dan klik Save. Menonaktifkan autoplay pada Windows dengan grup policy editor. Tekan dan tahan tombol Windows dan huruf R pada keyboard, lalu ketik dpedit.msc pada kolom run dan klik OK. Pilih administratif templates, Windows component, dan autoplay policies. Klik kanan dan pilih edit pada turn off autoplay dan ubah menjadi enable. Lalu klik OK. Menonaktifkan autoplay pada Windows dengan registry editor. Tekan dan tahan tombol Windows dan huruf R pada keyboard. Lalu ketik regedit pada kolom run dan klik OK. Pilih HKEY current user, software, Microsoft, Windows, current version, Explorer, autoplay handlers. Klik kanan dan pilih Modify pada disable autoplay dan ubah value data menjadi angka 1.